Orang Madura itu, Pak, sifatnya hanya satu. Orang Madura itu akhlaknya luar biasa. Orang Madura mon urusan tèngka nomor sèttong. Orang Madura ka'dinto, Pak, punya prinsip. Lebih baik potè tolang timbang potè matè, kok, Bu. Jadi artinya apa? Orang Madura itu orangnya tegas, Pak. Cuma kekurangannya hanya sedikit, sedikit, sedikit. Sedikit. Dilarang kencing di sini, ngerset ke di sana. Itu kecerdasannya orang Madura. Dilarang kencing di sini, itu ngerset ke di sana. Ketika ditanya, "Eh, ndak boleh kencing di sini." "Loh, kenapa?" "Loh, itu ada tulisan." "Itu kan di sini. Saya kan di sana." Itu Madura. Madura itu akhlaknya luar biasa. Terus kemudian kepatuhannya terhadap tokoh agama luar biasa. Orang Madura itu kiai itu segalanya, Ki. Pokokna mon la kiai kok, buh, bânnè jârèya la. Itu orang Madura. Jadi jenengan kalau ada masalah di Wongsorejo, datang ke kiai, jangan datang ke masyarakat. Datang ke kiai, aman. Siapa tokoh di sini? Alas Buluh. Kiai Haji Fadlur Rahman sini umpama. Lah, mator ka Kiai Fadl, neng-neng, neng-neng lah. Èngghi, Kiai, èngghi. Selesai, nggih, bener, bener, Pak. Èngghi. Sampean kalau bermasalah dengan ini, orang ini, alumni Sukorejo, langsung matur sampean sama Kiai Azaim. Èngghi, Kiai. Nggih. Weh, ada lah. Wo, rèng Madura, bah ngono, wah, nyambiyaghi arè, makalowar ghi, ya. Makalowar ghi tèmbak, wo, pakun, alabân rèng Madura. Kèng mon ka Kiai, èngghi. Pasti, tenang. Jadi jenengan, itu teorinya. Ini bocoran, ghi, Pak, ghi, bocoran. Ini ilmu mahal loh, Pak, mahal. Mahal ini, Pak. Ndak mau minta apa-apa, Pak. Sekedar memberitahu. Gitu. Karena saya sudah mau berterima kasih ke jenengan, karena jenengan sudah memberi izin saya berceramah di sini. Matur nuwun, Pak. Bintang lima, bintang sanga, NU bintang lima, bintang 10. Jadi begitu. Karena rèng Madura kan jenenge kan, ghi. Jadi ketika ada masalah-masalah, jhâ' adhebbhi-dhibbhi, jhâ'. Mator ka kiai. Empon, pon. Polè teppa' ka ghuruna. Èngghi. Padahal berrâ' ro dâlemma. Èngghi. Bârâmma rèya? Damai. Èngghi, ngènèng. Kènè mon ètorot, selang kotem kènè. Kèng bilâ kiai sè adhâbu, selesai. Jadi itu Madura. Ah. Dâ'emma'a polè rèya. Jadi begitu. Ini ndak bisa dibohongi di mana-mana. Ras Madura itu seperti itu. Ada di mana saja pasti seperti itu. Lerres, ghi? Mungkin ta' è Madura kanto, è Madura kassa', sè swasta, sè negeri, padâ. Kan bâdâ Madura negeri, kan? Lahir di Madura, berbahasa Madura, dan hidup di Madura. Ro negeri, can. Bâdâ asli Madura, kèng odi' neng è Jhâbâ, terus kemudian odi' neng è Jhâbâ, aro swasta èkowa. Swasta. Èngghi kaulâ nè swasta. Swasta, karena ayah ibu saya tuh mbah-mbah dulu dari Madura. Kèng mellas, jhâ' pon pas merantau ka Jatisari Janggawa pon. Pas abâli polè ka Madura nèka. Ah, mangkèn kaulâ bân sampèyan, orang-orang Madura, tolong, yang ada di Wongsorejo nè, pesan saya cuma satu. Nabi Muhammad itu sangat senang terhadap persatuan. Jhâ' tokaran. Bismillah. Sampèyan palebur jhâ' ngadu mennang, ngadu kala. Ala-ngalaè, ro. Karena orèng ngala-ngalaè bânnè kala, ghu'-lagghu' bhâkal mennang. Sampèyan lè la salaèn. Mon sampèyan males langsung ka orèng sè la salaèn, Allah ta' nolongè. Kèng mon sampèyan sabbhâr, menahan diri, Allah nolongè. Suatu saat orang itu akan, mon ta' sadar, bhâkal èberri' bâlessan dhibi' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala.